Machita namaGrootman no-Aussie indaba ezigrot Kaizer Chiefs ne-attacking midfielder entsha. Orlando Pirates ine-head coach entsha. Orlando Pirates yadropa ibhomb yasayina uSipho Mbule. Yonke into akamjida ndayikhavarisha kudala apha kule channel. Mbule siyamazi uba kusendona akwazi uyenza engxeni. Umbule siyamazi uba kusethini indaba yefekefeke lakhe outside ebaleni xa kanxiba nga-tracksuit yeclub. Kwenza discussa ngoMbule Machita ngaphandle koba isendothukile. Video ndizokuchazela ngento yonke about the new attacking midfielder Kaizer Chiefs. Phinde ndikuchazele everything about the new Orlando Pirates coach Abdul Sam Awadu. I'm already teaching you how to say his name. According to a top source, Mthokozisi Dube, okay, top 5 journalist of South Africa, Kaizer Chiefs is signing attacking midfielder entsha on a 2-year deal. Ethan Chislett ingamla edlala number 10 England. What type of attacking midfielder is he? Umchita goal scoring attacking midfielder, goal scoring number 10. Uyashaya inet, uyayichukela inet umchita, uhleli nje uyayibetha inet. Niyakhumbula mos a few weeks ago ndandithe Kaizer Chiefs ine strategy esitsha osign South African players ezi-Orkant. Ayiloqatha ithi i-report umchita futhi na 26 which is AJ Grand for a football player. Ithi le report UK-based midfielder Ethan Chislett has opted to join Kaizer Chiefs, turning down offers from overseas clubs. The 26-year-old who spent last season with Port Vale FC chose not to renew his contract with the English 2 club. Following his departure from Port Vale, he reportedly attracted the interest of Scottish Premier League outfit Motherwell FC, ne-League 1 side yase-England Wigan Athletic. Uthe hayi kabi umjita akafuna ujoina eza club and akafuna i-contract entsha ne-team yakhe i-Port Vale, ufuna ukhetha i-Kaizer Chiefs. Umjita was born at Durban, South African through and through, and then wahamba South Africa at 4 years old. I-development yakhe included isikhathi kwi-Southampton siyayazi as a Premier League club. Umjita udlale nase-Spain ki-4th tier ki-Rios RFC. Last season umjita scored 4 goals in 25 games. Cela singalibali usupport i-channel bafethu nje nishaye u-like apha ezantsi okanye nishaye usubscribe. U-YouTube akafuna abantu ababukela nje funeka bekhona into oyenzayo bhuti. I-80% abantu bayayincanywa le channel bayibukela every week but kuse umuntu acofa usubscribe okanye kuse alike. Bekhona uyenzayo bhuti ungabukeli nje cofa nje into zabelungu man. Mwacha bafethu. Cela singalibali usupport i-channel. Season 2023-2024 umjita ushaye 11 goals and 7 assists. So uyascora uyacreate. Season 2022-2023 umjita ushaye again 11 goals washaya 4 assists. Kaizer Chiefs number 10 position, a problem position for Nazaretine Nabi. I-options anazo uNabi phakula position ngumduduzi Shabalala plus no Gaston Serino. Smoko sikhona. Umdu unayo ability umchana but there's too much pressure and expectations on his young shoulders. Na 20. Uzanibuza uthi habo njani uMofokeng na 20. But they say Pirates ne-players ezi-grand around uMofokeng. I-Pirates yi-winning team. I-20-year-old awukwazi uyifaka as an attacking midfielder ku-team engawiniyo engena-quality around you. So umdu usafile umchana funeka recovereshe umjita and kuse umchana be-overplaywa. Kaizer Chiefs over-dependent on umchana. Another option Kaizer Chiefs uGaston Serino. Gaston Serino une-fitness issues at the same time ne-discipline issues umjita. Equality yakhe umjita undisputed but kuse uSerino I've heard but kuse umjita akayo easy character to manage. Sundowns uPeter Mosimane kuthiwa ngwena coach wayekwazile ummanager umjita without uxabana naye okanye ukulwa naye but okwazi ummanager like a master manager. Nazaretine Nabi uyazama ezinye players apha number 10 position. Wazama uNkosi Ngiphile Ngcobo waphinde wadecide Nabi ali out ngasizama ku number 8 position past central midfield. Wazama noGeorge Matlo ku number 10 uqomba ali out mangaphinde ayizise apha ku number 8 position central midfield. So after nijonge videos zale out uChislett yona way igrot ngaye umjita i-finishing yakhe, accuracy ngoscora i-goals plus ne-decision making. Umjita uyayazi ba when to take a shot okanye pass okanye kuse udlale i-1-2. Umjita uyayazi when to move into the box okanye ulinda ibhola outside the box. Umjita uyayazi when to move to the channels uhambe uyephaka i-right wing okanye i-left wing. And then the most outstanding ability yakhe umjita quality yakhe stand out is umjita ability yakhe yoshaya i-net from a-free kick. Siyazi apha eSouth Africa bafethu zimbalwa i-players iscora i-free kick consistently beke veki neveki. Umjita like consistency ne-accuracy kuseyoshaya i-net from a-free kick jo. And then the out kuseyikhona i-quote endiyibonileyo kamjita nqomba ajonga jo a few months ago before le deal Chiefs yenzeke. Umjita ngezazipini ebesesixelele bajonga ufuna uze-SA le deal Chiefs engekenzeki. Le out le bi-explainer apha bayisejonga kutheni ifuna udlala South Africa. Umjita waxelela far post wathi when I look at South African football I see players standing on the ball. You don't see this in the Premier League. I think that's what I need to unlock myself within.
because I've got that in me. I love scoring goals, like literally love nothing more in the world. Ave out bafethu ukuthi basele out yona basically apha eyathanda uziexpressa ebholeni, and then se ngapha yakho ama-English umjida kanala freedom amangenza izinto ebholeni, and then uthi umjida apha yenziwa lo wena, and se umjida ufuna la way, and then out futhi kuse ingaba i-option for bafana bafethu. Kaizer Chiefs kuse ingathi thole i-top player up at the same time le top player yayo ingaba i-player bafana le out i-productive i-primary roles ze-attacking midfielder okanye unumber 10 xa ibizwa ngabanye abantu. Yintoni leyo? Kucreate i-chances noscora i-goals. I-team ayibinawari ngezistrike ezimakiweyo because kuse-istriker ziyamakwa istrike unumber 9 uzawumakwa ntswimpu unumber 9 but kuse-attacking midfielder izoza nee-solutions zoshaya ibhola enethini. At the same time i-teams zizozama umaka le out, zizozama ufocusa kule out basejonga zifuna ucima le out, but ngezazikhathi bavula ispace for istriker nee-wingers ze-Kaizer Chiefs. Attacking midfielder escora i-goals ibalulekile because yona iyathola i-opportunities zoscora more than i-players ezininzi, i-wingers okanye istriker. Zikhiphani i-opposition defenders zona zifocusa ukuvala istriker zivale nee-wingers. Opposition defense xa i-structured ngelo hlobo uba okay jonga ivale i-wingers plus ne-striker, phana kuba khona i-gaps ke ngoku. I-attacking midfielder ingena phaa kweza gaps, phakathi kweza gaps, and ba kusengumntu oyaziyo inet yakwazi ufinisha uzozipanisha ii-teams, and then le out inaloo nto. I-attacking midfielder escora i-goals iyakwazi sewudicida i-match ezi-tight, i-match ibengu-nil-nil kuseyigowula ihlangani, but kuse xa une-goal scoring midfielder, attacking midfielder onumber 10 uyakwazi sewudicide i-game in a moment. Kaizer Chiefs zoba yi-team edibana nee-bus ezininzi in terms of i-defending, izodibana isene-team ezidefendayo deep against Kaizer Chiefs, and then xa une-attacking midfielder ukwazi ushaya inet uzokwazi sewuphanisha ezo team because i-attacking midfielder iba phambi kwala defensive line, iba phambi kwala bus, and then if iyakwazi ufinisha kuzophela abantu. I-second major story is about Orlando Pirates, but Orlando Pirates ezigamagebhula igebhule i-journalist lapha eSouth Africa. Kuthiwa i-Pirates kusejonga nanso appointa uRulani, boom i-Pirates kusejonga shaya into engabonwayo. Ezimnyama ngenkani zenze kwabamnyama kwi-journalist. I-new head coach Orlando Pirates ngu-Abdoulessam Ouaddou wase-Morocco. Coach ese-young na 46 years old, i-coach at the same time ine-UEFA Pro license, the highest qualification ye-coaching leyo worldwide. Eziwe ziqala ku-UEFA D license, zithi UEFA C license, UEFA B license, UEFA A license, and then UEFA Pro license. Umjida uphethe yona, most top coaches ziphethe zona. Le out ifike South Africa last season yazibonakalisa in 12 matches equality yayo as a coach. Maromo Gallants bifight i-relegation, Ouaddou wayisave njenge-mid etshone elwandle. In 12 matches efika iBetway Premiership, udlale 10 games kwiBetway Premiership, wadlala 2 games kwiNedbank Cup. Enye yezo matches ibi-2-0 win over Orlando Pirates. Klo 12 matches Maromo Gallants iscored 12 goals, yaconsider 9 goals. I-match aziluzileyo bizi-tight scores, baluze 2-1 to Sekhukhune United, baluze 1-0 to Stellenbosch. And then i-wins zakhe zibantshilo uba enye i-win ibi-2-0 scoreline over Orlando Pirates. At the same time betye ne-Kaizer Chiefs umjida 2-1, betye ne-Cape Town City 1-0, washaya ne-TS Galaxy 2-1. If yazi iBetway Premiership yazi TS Galaxy ayingomaqatha. I-quality coaching ka-Ouaddou ayisuki nje ki-UEFA Pro license yakhe umjida. I-playing career yakhe umjida udlale ke-high level, loo nto ibaluleke more than i-coaching qualification. Le out yayi-central defender i-Morocco International, wengadlali nje for Morocco, wayi-captain umjida. I-captaincy ye-Morocco ayinonikwa iqatha loo mntu. I-most ye-playing career yakhe umjida bise-France ku-Ligue 1. I-Ligue 1 yase-France one of the top 5 leagues in the world. Le out idlale AS Nancy yase-France ku-Ligue 1, yayi-England edlala i-Fulham Premier League. Umjida wadlala ne-Giants zaseGreece, Olympiacos, wadlala nase-Qatar, Qatar SC. I-coaching career yakhe yaqala at the same club where it started for yena as a player umjida. Uye waba yi-youth coach i-AS Nancy eFrance, soon waba assistant coach ye-reserve team ye-AS Nancy for 4 years. Sisikhathi esininzi esizofunda no-experience i-coaching. Ngezazikhathi umjida ubhizi nge-studies zakhe ze-coaching, wathola apho i-pro license. Ngezazipini umjida ayicoacha kwi-youth ye-AS Nancy at the same time ne-reserve team yakhona i-assistant coach. His next job after AS Nancy umjida waba assistant coach e-Algeria. Wasuka apho wathola i-first coach yakhe as a head coach kwiBotola 1 eMorocco, ileague yaseMorocco leyo. Siyazi ileague yaseMorocco i-top league, bafethu le out yaba head coach ki-AS Malouda eMorocco. Wasuka apho umjida wayecoacha eBenin eWest Africa iLotto FC, apho uye wafinisha is number 3 umjida ngo-2021-2022. Usuka kwakhe apho umjida wayecoacha i-Congolese Giants AS Vita. Angahlala isikhathi eside apho umjida uye waresigna because of i-unprofessionalism eyenzekayo phakula team AS Vita.
usuke apho waya kwi-Marumo Gallants. In terms of i-winning honors Mjida anazo, uwine i-Congolese Cup ne-AS Vita ngo-2023. Abantu abaninzi online abayifili le coach bayakhalaza bathi Mjida ayiyo iquality yecoach Orlando Pirates, bathi akana winning history. Bathi mina ndithanda ibhola bafethu, xa ndithanda ibhola sonke i-positive. Ibhola is all about i-positivity bafethu. Xa uzobukela i-match noba yiphi uba positive mos bakusejonga i-match izoba mnandi kuzoscora ii-goals. I-positivity, ibhola is all about i-positivity. So andiyitholi le way abantu bathi bavele babe negative ayisejonga kwabantu abadismisa le out bathi hayi suka yo this is gonna be a disaster. Okay, sure, ngaba disaster, but kuseyanza uhlala apha mna ndithi kusasuka izoba disaster. So if ni negative, so what is the point for abantu ndibukele ibhola? Thini kusekoqala isizini zokujonga zofuna ubukela imatch ePirates. Le out bayifeyilile but kusemna andi-expect ifail apha kuyo. Ekhumbule ngezikhathi ku-Anaso Jose Riverio wonke umuntu kusewayilarha egibisela Mjida basuka kuseyojonga iflop lena Pirates yaphi nale plumber jonga kwenzeke ntoni. Same story neSafa. Safa announce Hugo Bros apha abantu babhizi bamlarha. Yo hayi mistake lena uSafa wenza ntoni? Suka kusele coach jonga kwenzeke ntoni ngoku. So hamba fithi ngiseni positive asijonga ngale coaches usucceed kuseni league yethu phinde bemnandi. Kaizer Chiefs nayo sizo improve. Sundowns ayazi nePirates nayo begrand league yethu bemnandi next season. So yandiphela apho namhlanje bafethu. Ngicela ningalibali support i-channel bafethu, nishaye u-like okanye if eqala ubane ne-channel ungalahli ungaphosozi wezi grand ushaye subscribe. Moja bafethu.